baturage mushimo kuya gitumo ngure gitumo naga cyane niyo gitumo bose bahora muhira naga niko ka breakfast kamugitondo ayo bese ndingaro iretse ma oya niyo ndi buhereho mazigina ya bese ngwe gitumo naga niyo gitumo naga baturage mugoye gitumo kabisa ubundi narinzi ko murajya kuza biriya bihiye nyamabondo rwose nyamabo amen kireni yanjye njyenyine mu mwanya kireni nyeya mushi yakennye mu mwanya yakennye kireni nyeya zinga rero subiri wanjye fungura nyamabondo ariko unsanze gutwaka duke mu mwanya none wateye kamera se kare kanaza dukora iterana igendera rero ukora tunutse umuntu nutuweze sha we nari ndi kwica umwaku kwica umwaku ntucaga umwaku
Wese muje kari duki. Duke ndaka. Amaze narabi. Ukaya gut. Nakasha dukeze. Ava. Harabe umuntu kishamba. Oyo ndaka. Na. Ukoze ho kwizinga runahita gukiza yo konza. Ukoze kwizinga. Ndio kwa kana cyane. Chico chico. Macho mushi yene bita breakfast urimo gufata. Y'amakaroni. Iba yita suna. Wewe ukomba. Wewe naka ukombe bayita suna. Eyo sema. Ariko hano rambo. Baturage mushimo kuya gitumo. Ushakungure gitumo naga. Tayini yo gitumo ba. Bose bahoro muhira. Naga niko ka breakfast kamugitondo. Kamugitondo. Ayo bese ndingaro yiretse man. Oya niyo ndi buhereho. Mazigina. Ya bese. Ngwe gitumo daga. Inyo gitumo shadaga. Baturage mugo gitumo kabisa. Abone narinzi ko murajya kuza biriya bihiye. Nanjye nakoze ikintu bita koza mu nda. Akoza te. Beshusha bite. Umuriro. Uzunyine koza mu nda. Amarahita azinguka. Niho bango ni nk'imbuto. Unagira ngo nze kubona aho dushyira biriya biri. Shamugoye gitumo. Shunguye gitumo. Ariko shunguye gitumo imwe ya dani. Uri yenzi kumbeye. No. Atamwana umusenza aje kumfatira na bamugani kano rye vuba vuba sange nturangije. Urazo ko ndikura. Ase biwanire. Cyagase. Watumeje biwanire. Narazimaze shaho bose ahubwo mwongerera amakandi nimba anyambe. Urabona ko bose zo mutera nkunga. Uza ko ntara namubona nyine. Bite. Nizabatirana. Ndabane kambiza nimete mbirya. Nisafuriya barayizana. Nabwo ni uragera hambi mase. Abo ari kurekera mu isafuriya. Kare birira. Ya bita bina. Hamba barumbwe. Ini yegitamo bone bavuga nyirizina. Ga eni gito. Kuranda burira ariko. Amuraburisha. Cyagase. Imaze iminsi. Nabuze igihe cyo kwiga. Nyimaze meza. Ezinga. None se iraturaniye. Hoya. Abo lezi nizo nkunda. Ezo munda ziri makuka. Nyamabondo uri kohereza ahagana. Ajya muri mwobo. Baturage mwabonye ko mushe yavugura none bo bimwe mwajyaga musaba ngo ishusho ngiki bisigara iterebye. Nge mwarabonye ko yabikosoye no kuvuga ngo rero niba muvuga ikintu muri comment akagisoma akakireba akagikurikiza no kuvuga ko rero ubwo ngubwo ni umuntu wanyu mukomeze mukande kugira ngo mujye mugira gute mutange n'ibyo bitekerezo niba mubona niba ibiryo mugoye gituma ari bikeya byiyongera. Ndikwirira ka breakfast. Uhubuka sinzi. Bamwanyi video ari burye. Ibi munanira. Sete n'undiri imyaka. Umvisha gahena. Nakumvisha kabisa.
Wambinyujije mu zuba. Shamana ko nahaza. None nutunange twarukoza amara. None rero urasagariye sinakaruka kunguga hari koko. Sha babwira wo Gwirindeze. Nge bantera inkunga nimba umuntu yezeho arya ntaramusomeze. Nyiri B1 byagenze gute ikigega kirakamye ko ndebe utarimo kumenamo ngo tumye twinywere. Kono muri Amerika bayimenye B1 kubera ubwiza bwayo. Ikigega cya kamye ndakurahiye. Babwire kabisa. Reka mubwire rero. Ngaho ramvangiye na. Ntakari ko ryo kuzana se byibura. Ko kurya Nigashaka bagatora ukazana. kakaje. Akari ko koza kava kakajya musha kuza niba iri ko ritetse. Ajijisha man. Shamushi niwe wa mbere. Iyi ni ica nigabura. Itagifurapa abantu yiri kubesha abantu ngo batange biryo. Baturage rero mu nkunda. Munkurikirana mu buzima bwa buri munsi. Ubu munsi nanjye nagize amahirwe nkashinga kanjye muzamfashe mujye munkurikirana. Ariko cyane mushime mukandira kabisa kugira ngo mushi bigumye bigire gute. Bigumye bigende neza. Shayini yo cani gabura tu. Ezeri ziba zimangamanga. Bababeshya no bango bafata umutwe w'ihene bakawugabanya abantu bane. Bakabango babaye inyama. Ni scam. Wano muranza kuvuga kwereka akantu aho kakozwe. Sha ibiryo rero usanze bishize mu banye. Reka ngo uhatira kakaroti. Nta n'imbuto se. Kurabona bitegeye bibura. Izo zo zireke. Tuba tuziretse. Ukubita utamwe hano rwane nawe. Wagombye kuko uyizanye wanayikase ahubwo nkaba ndimo ndarya. Dano zizo safuri yakuzireje. Zano tumara nyiri. Karote ngo ni nziza. Zongera imisemburo ku bagabo. Aka karoti niko mwakirije kuko anteye kutu breakfast twanjye nabahekenya nk'ifuku nta kindi namwifuriza. Umusayi urakurya.